twihuse ku mwanya wa gatatu mu turere tubarizwamo amarozi n'ubupfumu budasanzwe ku buryo bigoye kuhatura, turahasanga akarere ka Nyagatare. Aha rero nushaka uhite mu Ndorwa, igihugu cyagabaniwe Nyabingi nk'itetero ry'abakobwa nyuma y'uko we na musaza we bari bavuye kubundira ikaragwe k'abahinda kwa Nyirasenge Nyabunyana. Ndavuga nyine igihe Ruganzu Ndori yari yambariye gutabara ingoma y'u Rwanda yari imaze imyaka 11 nta mwami igira. Amapfa yarateye, nta kibyara cyari kikibyarana n'ikindi. Nyuma y'intambara y'incengo y'ingabo za Nzira ya Muramira umwami w'Ubugara ndetse na Nseburakebungo umwami w'Ubugoyi, Ruganzu Ndori yaje i Rwanda. Nyabingi acumbikirwa mu Ndorwa ariho Nyagatare y'ubu ngubu. Aha rero ngo Nyabingi yahakoreye igisa n'ibitangaza kugeza ubwo yapfuye, abaturage basigara bamwiyambaza ngo abasabire ku Mana ye ya kare babone urubyaro